líka einnig með ja sterkan stuðning og leikar eru feikilega öflugir. Kristinn Steindórsson kom þeim í forystu strax á annarri mínútu. Hér Damir lyftir honum fram völlinn. Ísak Snær tekur hann niður. Ísak, fjara marka maður. Fyrir þennan leik kemur hann með Jason Dada. Skagamenni í vandræðum að koma í burtu. Kristinn með skotið og Gísli með skotið. Ísak Snær setur hann alla jafna bara yfir línuna og það eru engin breyting á því í... En Skagamenn áttu sínar sóknir líka og hér Völlerinn og hann á skalla í stöngina. Frábær fyrirgefi þarna frá Jónu Gísla út hérna hægri og Völler komst í boltan á undan Antonera. Hér síðan Skagamenn og takiði eftir þessu. Svalasti maðurinn á Skaganum. Með sjálfsvæsti alveg í bóni. Heldur betur, hér síðan Jasoldaði með settingunum á teginn og Kristinn Steindórsson með skalla framhjá. Ef hann ekki snert hann þá Ísak skorað því að hann var hann á bakvið og... Var hann á bakvið? Já, hann var nefnilega mættur á það. Samurskupið til búin að byrja að naga hann það. En hér það síðan síðra hálfleikurinn. 3-0 í hálfleik fyrir Blika. Leik lokið Jason Daði með frábæra takta en Árni Snær Ólafsson ver frá honum. Svigaði þarna á milli varnamanna skagamanna og hér lenda þeir í alls konar vandræðum og Davíð Dan sem kom inn á fyrir Viktor Karl Leynason í fyrri hálfleik hann vinnur hér boltan af skagamönnum og skilar honum inn 4-0 eftir 64 mínútur Við kemum síðan löng sending fram og Ísak bara kominn hér í gegn Ísak nær ekki að koma nú fram hjá Árna aðeins brjálar í smá stundana við aðstoðardómarann sýndist mér skagamenn en fengu breytt og hér síðan Viktor Örn með skot í tveslan og niður og þarna var hann heldur betur nálætt í að gera sjálfsmark og ég get sagt fyrir það, hann gafst ekki upp því að hér smellir hann í net að hinum megin minkar þetta muninn í 4-1 á 77. mínútu en Blika voru ekki tættir Óskar hreyfði vel við liðinu og hér hreyfingum Anton Logi Lúðvíksson með skot sem Árni varði bara aðvörun hjá Antoni Loga því að hér færa sér sendingunum frá Ómar Sove og smellir honum í netið fyrsta mark hans fyrir Blika og fyrsta Það að þetta vera mark? Þetta var mark, Elías dæmdi mark fyrst og hér síðan hann svona stendur þarna og þeir káliði fagnar þessu marki og Elías fyrir eitthvað íhuga máli þarna áður en hann og ræðir hér við mann og annan getur káminn að fara frá meðan að ræði til aðstoðardómara sinn og það virðist vera sem svo að aðstoðardómarinn taki þá eða hjálpi Elíasi að taka ákvörðunum það að það hefur verið snerting hann á boltan ræði tækifæri á að ná í fyrsta í dag í þessari rimmu og þetta var heldur betur líflegu leikur, skal ég segja ykkur. Hér erum við á 22. mínútu og hér kemur bara fyrsta markið, þetta Joey G. Byrjuðu sterkt og þetta markaði með auka orku getur við satt, hér Adam Ægir með sendingunum á teginn og þetta Rúnar Þór Sigurgeirsson sem að kemur keflingingum í 2-0 og varnarleikur eiga dögt fyrir eigamenn. En þá gerðist þetta. Hér Magnús Þór Magnússon, fyrirliði Keflvíkinga, að fá sitt annað gula spjald á 35. mínútu, fekk gult spjald á 7. mínútu og hér fær hann þar að leiðandi rautt frá Ívari Orra Kristjánsson. En Keflvíkingar orðnir einum færri, tveim mörgum yfir. Hér kemur sér að setja ekki á teginn, Andri Rúnar í baráttunni, frábær móttaka á Andri Rúnar með skotið sem að Sindri ver, Sindri Kristinn Ólafsson, ámveldist Keflvíkingum. Og hér síðan Keflvíkingar og fyrst ósta annari myndu kemur sendingin frá Sindra og þetta setja þeir yfir einu að Keflvíkingar fengu sem að Keflvíkingar hér einum færri en það var ennþá orka í þeim hana, í þessum fyrirháleik og hér kemur þrumu skot leikli, þá var það síðara hálfleikurinn og þar gerðust heldur betur hlutir því að hér á 15. annari mínútu og Andri Rúnar Bjarnason skorar annað mark sitt á leiktíðinni og fyrsta staðan orðin 2-1 og hér Felix með þrumuskot Sindri missir hann hana frá sér
og þeir leggja hann hér til baka og Teemu síðan með skot og þetta endar bara í netinu Teemu kastan ég af eiga menn halda áfram bara að reyna þrýsta á Keflvíkinga og hér kemur sendingin inn fyrir og þetta skot rétt framhjá þetta sító sem kom inn á þessa tilraun en þetta fari af Sindra og síðan hotspinna hér og boltinn inn á teginn og hér kemur skallinn og þeir bjarga á línu boltinn kemur aftur fyrir og endar í netinu Sigurður Arnar Magnússon að koma töldu líklega flestir að þarna væri bara Sigurinn, fyrsti Sigurinn að detti hús hér vilja Keflvíkingar fá hendi en það þvílíkur darraðardans hér inn í vítateig og markteig eyjamanna enda með því að Halldór Páll Pálnar að slá þetta í burtu og áður en að sækir síðan eru hér það komi fram yfir fram Já, vel fram yfir uppbótartíman sjálfan, kemur sendingin á teginn, Nacho lyftir hún á teginn, kemur skalli sem endar í netinu, Adam Árni Róbertsson að jafna Það kom inn á 8 fá í leiknum. Strákar, þetta er ein sporleggjandi og getur orðið. Þetta þarna eðlisfræði vítaspyrna, þú getur kallað hann það. Þetta flaut ekki. Já, þetta er fyrsta vítaspyrna sem Víkingar vill á númer 2. Strákar, hérna þetta stimpar bara á ristina á honum. Þetta púra víti og þannig að þetta sést rosalega vel hérna. Stígur þarna bara á ristina á honum og þetta klárt víti. Ari Sigur Pálsson þarna átt að fá vítaspyrnu alveg. Twitter en var, það var svona aðeins meira spurningamerki eða hvað? Já, þetta svona aðeins meira spurningar. Já, þú veist, mér tvö klár, þetta svona, hann gerir hann alveg tilkallið að fá vídeo, hann vissulega undan, hann pikkar í boltan þarna og fær spark í aftan í sig.